Mam Te Deum an der Porkierch zu Senneng huet den nationale Feierdag an der Gemeng Nidderaanwen ugefaang. Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. Amen. D'Gnod vun eisem Här Jesus Christus, d'Léift vu Gott selwer, deem dem Papp vun der Léift an d'Gemeinschaft vum Hellege Geescht sief mat iech all. An och mat iech. Dir däerft iech roueg hisëtzen. Léiwen Här Buergermeeschter Raymond Weydert, Dir Häre Schäffen Jean Schiltz a Fred Ternes, Dir Dammen an Hären aus dem Gemengerot, do sënn der e ganze Koup a ganz vill, déi op der Gemeng schaffen, Beamten do, ewer och vill anerer wëll ech och begréissen. Ech krut dat d'lescht Kéier gesot, ech géif déi ëmmer vergiessen. Dir Häre vun der Police, léif Vertriederinnen a Vertrieder vum Léierpersonal, Dir Häre Kommandanten a Membere vun dem Pompjeescorps, léif Guiden a Scouten, déi eise Chouer esou schéi fëllen, léif Chorale Sainte-Cécile vun Hueschtert, léif Hueschter Musik, mir feieren eisen Nationalfeierdag, een Dag fir Merci ze soen, fir d'Fräiheet ze feieren a fir eis, dat gesäit ee scho bëssen vun der Symbolik här, op eis Wuerzelen ze besënnen. Te Deum laudamus. Nom Te Deum si mer am Cortège zum Monument aux Morts gaang, fir do Blummen nidderzeleeën. Sou, Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot, Här Paschtouer, Här Polizeikommissär a Vertrieder vun der Police, léif Vertrieder vun de Veräiner a vum Gemengepersonal, léif Matbiergerinnen a Matbierger aus der Gemeng Nidderaanwen, Dir Dammen an Dir Hären, ech géif Iech da ganz häerzlech hei um Nationalfeierdag 2015 begréissen a soen Iech villmools Merci fir Är Präsenz. Mir hunn den Dag haut de Moien zu Senneng an der Kierch mat dem Te Deum ugefaangen, hunn duerno um Monument aux Morts am Sand Blummen néiergeluecht a mir hunn eis elo hei afonnt fir eist traditionellt Volleksfest hei bäi der Gemeng mat Musek, Iessen an Drénken a Spiller fir d'Kanner. Ech soen all deene Merci, déi derzou bäigedroen hunn, dës Feier ze organiséieren an ze ëmramen. Merci dem Här Paschtouer fir den Te Deum, der Chorale vun Hueschtert, der Musek, de Pompjeeën, der Police, der Kulturkommissioun, de Scouten, de Veräiner an dem Gemengepersonal. Dir Dammen an Dir Hären, Nationalfeierdag ass den Dag, wou mir hei an der Gemeng all zesumme feieren, ob jonk oder al, ob Lëtzebuerger oder Net-Lëtzebuerger. Fir eis ass et d'Fest vum sech kenneléieren a sech besser verstoe léieren, fir esou eist gutt Zesummeliewen ze festigen. Den Nationalfeierdag ass och d'Gebuertsfest vun eisem Grand-Duc Henri. De Grand-Duc ass eise Staatschef, Hie representéiert eis no baussen an no bannen a mir drécken him op dësem Dag a senger Famill eisen déiwe Respekt aus. D'Europäesch Unioun, haut eng Staategemeinschaft aus 28 Memberlänner mat iwwer 500 Milliounen Awunner, gëtt eis Fräiheet a Fridden an doriwwer eraus och Schutz, Sécherheet a Rechter. Allerdéngs si säit der Wirtschaftskris aus dem Joer 2008 an der Europäescher Unioun a op ville Plaze Rëss tëschent den eenzelne Memberländer entstanen. Déi divers an heftig Ausernanersetzunge si meeschtens währungspolitescher a wirtschaftlecher Natur oder si national an egoistesch Interessien huet. D'Lëtzebuerger Présidence am zweete Semester vun dësem Jor huet sech dës Problematiken och zum Zil gesat. Léif Matbiergerinnen a Matbierger, Lëtzebuerg huet sech an der Vergaangenheet ëmmer ausgezeechent duerch seng Upassungsfäegkeet. Mir hunn als Land iwwerlieft a Wuelstand opgebaut, well d'Lëtzebuerger keng Angscht hate virun Erneierungen. Am Laf vun eiser Geschicht goufen hei am Land vill auslännesch Bierger opgeholl an usässeg. An deem Geescht vu Solidaritéit fanne mir een Auswee zu allen Erausfuerderungen, déi sech eisem Land stellen. Léif Leit, haut ass eisen Nationalfeierdag a mir wëllen a Rou eis freeën, zesumme mat deene villen Net-Lëtzebuerger am Land an an eiser Gemeng, iwwer dat wat mir sinn an dat wat mir erreecht hunn. Mir wëllen awer och a Rou iwwer dat nodenken, wat nach ze maache bleift. Mee vergiesse mer elo fir ee Moment dat, wat eis am Alldag geheit a plot. An dësem Sënn wënschen ech Iech e schéinen Nationalfeierdag. Vive eise Grand-Duc Henri, vive eis Grande-Duchesse, vive eis groussherzoglech Famill. Vive eis Heemecht! Merci. Mir hunn elo nach e puer fräiwëlleg Pompjeeën, déi eng Medail iwwerreecht kréien. Déi giff ech bieden, heihin ze kommen, Här Eric Kirchen, Romain Goergen, Roger Duhr, Marc Schlammes a Fernand Steinmetz. Éier d'Gemeng Iech elo alleguerten invitéiert op eist Volleksfest, wat hei ënne stattfënnt, sange mer nach déi éischt Stroph eng Kéier vun der Heemecht.